Nyara tarètan pola panèka berputut manggung. Ayo kanca, ayo kanca putri satria. Terus, Mon. Iman. Orèng molja, Bapa' Haji Semi, orèng kodhu. Nèko sapè tello pasang. Tello pasang nèko padâ bur-lebur. Du'a nèko pèyarsa'aghi pasaporna. Pèyarsa'aghi pasaporna. Di warung, warung ini, guys, warung. Sapèna ma' tello pasang, Bapa' Haji Saimi, tello pasang. Du'a nèko intan berlian. Dusè andi'aghi osè. Siap, Pak. Tolong. Pak Polo situ. Napè polè nèko sampè' ana' manja, ana' manja. Dusè andi' bapa' miskun. Nyonya Lètèr Sugianto. Iyâ, Haji Saimi. Ayo. Ajhâlân madâ' laon, madâ' laon. Intan berlian, napè polè putri ninja. Nyonya Lètèr ta' kadhi kaulâ. Kèrèm salam dâ' sè molja Bapa' Haji Hosen, bâru-bâru kalongghuwân èpon. Napè polè anèko ma' putri ninja. Bapa' miskun sè dâri Dempo Tèmor. Napè polè Nyonya Lètèr Sugianto sè dâri Madhurâ Tèmor. Orèng molja anèko ma' Sugianto. Tapè polè rowa Bapa' Munawir, orèng molja. Daripada ojhân panèmor Haji Saimi, ojhân panèmor. Ngantos Cè' ghândhung. Adhu, adhu, buwâng mabuk. Cè' ghândhung, Lè', buwâng mabuk. Baik, saka'dinto permainan sapè sè tello pasang. Pasangan sapè nomer 37, Intan Berlian Haji Hosen, Waru Barat. Ka'dinto pelanggaran èpon 10. Putri Manja, Bapak Misgun, Dempo Tèmor, jhughân 10, tadâ' lèbur malè. Nyonya Leter, Sugianto, Bira Tèmor, 5. Korang saè maso'èpon. Ngèrèng èyatorna lèngghi kaadâ' pamilèpon. Tebus dulu. Tello' pasang. Oh, ara' soro kèbunyi, lu soro kèbunyi kan. Bânnè sello' soca piro, Pak? Oh, sello' soca mèra. Oke, yuk bersama Putri Sastria. Sello' soca mèra, mata derita. Pangkor. Kalangkong. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.